Dede, Dede, Papa punya apa nih, Dek? Punya apa nih? Punya apa nih? Beng beng. Dek, lihat dek, dek, dek. Ya belum mekar ya. Punya apa nih, Dede nih? Beng beng. Si 3 piece extra fun. Apa tuh, menangkan skin gratis. Hadiahnya apaan? Bukain lah. Wah, dapat hadiah apa ya, guys? Ada dinonya noh tulisannya. Keras amat. Wah, hadiahnya ada hadiah apa nih tuh? Bembeng. Hadiahnya apa ini, guys? Bembeng. Wah, kartu sepertinya. Bembeng mah. Beng-beng. Buat siapa? Buat Dede. Buat Dede. Hadiahnya apa tuh, Dek? Wah, apa ya ini ya, guys? Wah, Mobile Dede sini, Nak. Apaan sih tuh? Mobile Legend, download Mobile Legend Bang Iya. Bang sekarang. Dapatkan Bang, ribuan Bang, Beng, Beng. skin serta ini tulisannya Bang Bang. Oh, si Bang Bang. Dapatkan ribuan skin serta jutaan diamond gratis dari Beng Beng. Coba lihat. Mobile Legend. Ah, tuh mau mam itu ah, Mobile Beng Legend Beng dapatkan ah. ribuan skin gratis dan izin hari ini. Siapa yang mau? Eh, aduh. Mana Beng Beng Dede ya? Sekarang apaan sih Beng Beng? Dede mau minta dong, Ma. Boleh. Itu punya kamu. Itu aja berdua sama mama. Nah. Jangan satu dia. Ini aja. Jangan itu aja nih sama mama berdua nih. Dibukain, mama minta Udah doang. bukain tuh. Dede aja. Iya, Mama Dede bagi aja. dong. Oh, yummy. Aku bagi dong. Ah, Diki belum kena. Bilang apa mama? Bilang apa? Kasih mama.